Amasapen in hiche video hin ve jouse, nabonchauvin kangailut nau salam kahin bol kit in, tunia kahin seinom chu, thil dang ahipon, jan hi khat uvin imasa a, IDPs khat hina a kalunggel kana seina video chu a viral in. Hijeh chun lungset tah in, hiche video ana nei jouse chun, any social media platform hijongle nana nei jouse namun cheh uva chun YouTube a upload ho jong nei delete peh diuvin amasapen in, kahung taovin, chutah le, kaseinom, ken kalungnatna, kalunggel kaseina chu, ken jong seikhel tampi kana nei in, ajeh chu, ei jong a feel a lha kihi lou jeh in, hinlah galgam thu ahilou le, mi khat le ni seina ahilou le, mi khat le ni in ahin seina ahilou le, in itahsa khat vei ni vei. Thil neocha cha ito ho chu imacha ana hipon, ajeh chu, hiche video viral a pat in CSO lamkai koima jong kachunga lunghang aum pon, ahivangin la kakipana tah khat chu, lamkai dang khat le ni ho in phone uvin athil seipa hi chulai chu adih in, chulai chu adih pon ti ho hi correction eibolpeh in, chutah le hilthemna thil tampi hi eiseipeh uvin, hiche lai mun chun hetthem lou hin, hetthem lou jeh a chu, hichu nasei hin nalunggel, napohnat ho chu kahetthem peh uvin, keiman kahin pohnat uve atin, kakipah lheh jengin. Ahinla, kaseinom chu adang hipoi, lungset tah in eiho te hi, akei jong, mi jong, thil khat hi ihet a le het phul, ipi ti seidam, min dia ikihet masanga, iseidoh ding te thanom te ahi jeh uvin chu kei jong chula chun khat kanei khai nei le kakiphalam lheh jengin, chi chunga, particularly in amin phah hijongleng chi chunga CSO ho, themkhat, kana ngohna ti tange. Ajeh chu mihem hi koima kichamkim lou hin, kei jong kachamkim pon, amaho jong chu lamkai ahi jeng vanga chu Pathen tobang ahi deh pon. Ana chamkim lou maithei u hijongle, eihet sanga amaho a feel a um ahilou le, eibol thei sanga amaho chun thil hi, ijakai thil jouse hi ahet uva, ahilou le, ahet chung chun uva chu eiho eikithopi kit u ahin, hijeh chun kagel le nopmo kasa in, bolkhel kakisa mama jengin, hijeh chun lungset tah in hiche video nakoi jouse chun nei delete peh diuvin kahung taovin, chutah le, hiche kaseidoh chunga, CSO lamkai alungna ijat khat anom diu katahsan in, nachung cheh uva ngaidam kahin thumin, chutah le, mipi ho koma kaseinom kit chu, chutobang thil hi aum teng ngai le eiho jong lamkai ho, kidoh utin face to face in kimupiu hitin, aban teng le face to face in kihoupiu hitin, chulai mun chu avong e, ahilou le, chulai mun chu abit e, ahilou le, chulai mun chu ahiti e, akhuti e ti hi, kidoh leu hen, thil hi hung kicheh jo ding ham tin kagel in, ajeh chu tuchung hi, kei jong kana lungnat val behseh jeh ahilou le, kapohnat val jeh chu seilou ding ding thil tampi kana seidoh kha ahitan na. Hiche igel a le, chomkhat lunghan husa na hi, thil hi che thei dingin aumpon, hijeh chun, IDPs kachankhompi ho jong nalungnat nau ijat um jongle, alangkhat a sei dinga chu, nahetthem lou nau ijat um jongle, nalungnat nau ijat um jongle, nalungnat na pau, nahetthem lou na pau chu lamkai te ho idoh uva ahile thil chu hung kicheh tham tin jong kahin hilthem kit in, ajeh chu, tuchung keima tah in jong, lelam khat a kagel a ahile kakipah in, ipi jeh ham tile, hiche video chu ana so lou hileng. Tunia, lamkai hon eihilthemna ahilou le lamkai hon hiche khuche hiti tia eihil nau chu khatcha kahet talou ding ahi na. Kabolkhelna chunga jong ngaidam kathumin chutah le hetbe nan jong kanei in. Thengtheng sei dinga chu, hiche video kan upload a chun hinge, jan khat kah a chun overnight a chun hiti hin a viral lha jengin ajeh chu, ihetthem lou jeh u ahin. Kasei banga tukal, hiche video hitia sem chu kei apatna le achaina jong hung hing kating, aban le ikhat, ilunggel te ho hi lamkai in, lamkai te hon eigonpeh ho hi ipi ham ti chu hemin utin hichea chun, ipi ti sei ding ham, ihetthem louna ho khat le ni aum tenga jongle opkaina neilou lamkai ho chu eiho dinga um jing ding jing ahi jeh uva chu ina kimupi joh diuvin kahin tem kit in kasei bangin, iti sei ding ham, social media kan ahung ki upload a chun, ahung viral na chu a chun comment ho isim a ahile, lamkai ho hi, oimo dehset uvin, henge, ihetthem lou jeh uva chu ina oimo hintin, eiho, kei jong nangho jong, aban teng le chihtheina nei utin, ilamkai te ho hi, eiho mu sanga thil saupi tampi amu joh u ahi ti jong chu geldoh kit u hitin. Chungchon a chun, lamkai te ho hi eiho a dinga, genthei ahiuvin sun le jan a lhai ahilou le sun le jan a eiboipi u ahin adehset a IDPs ho hi eihon, government a, eiho le government kikah chu CSO ho um ahin. Hiche CSO ho chun, ihidoh uva le eihilthem diu ahin eihon. Chuchu hilouvin in ilou kihal lou chu ipona uve ahilou le. Hitichun, lungnatna inei nauve hijongle. Khatvei mo lunghan husan ahilou le khatvei mo, lunggim ahilou le khatvei mo lhaset mana hi. Hitia hi social media lah hi ikisuhmolpho kit talou diuvin jong kahin tem kit in, avelin sei kit in kata chaina in, hiche video, hiche ka video masa social media platform jat chun, platform jat chom chom a nei na upload pi u chu lungset tah in nei ladoh pi uvin, ajeh chu ahethem lou khat le ni hin mu kha kit hen lang hile, khonunga ikikap a boina thei thil tampi soh thei ding ahi jeh chun kahung taovin, akin thei pen a nei na delete pi diu, nei ngailut nau le nei lungsetna jal uva chu, nei na delete pi in ivet chai tauva hile athun kichaisah u tin, a video in kichaisah u tin, athunung thum a umsah dau tin lungset tah in, nei na delete pi uvin lang, achaina in, CSO lamkai koi kiti louvin nachung cheh uva ngaidam kahin thum in, kaseikhelna ho, kahetkhelna ho, nei hilthemna chung cheh uva jong kipa thu kasei in, kakipah e, hichan chu hitante.